Família matebian husu forensik atu halo autópsia ba mate-isin Ernestina Correia Silva, tanba rai iha mortuáriu durante loron neen ona. Reprezentante família matebian Ernestina Correia da Silva hateten, família matebian la hatene kronolojia kona-ba matebian Ernestina nia mate, tanba mate-isin to'o ona Hospital Nasionál Guido Valadares, mak família hetan informasaun husi viziñu. Tanba ne'e, família matebian ezije parte polísia forensik atu halo lalais autópsia ba matebian, nune'e bele hatene motivu loloos husi matebian nia mate, tanba mate-isin rai iha sala mortuáriu durante loron neen ona, maibé seidauk halo autópsia. Durante lori mate-isin mai iha Guido Valadares, durante loron hira, maibé nunka rona rezultadu to'o agora. Ne'ebé ami família sente triste tanba matebian nia lakon nia vida ona, mais ou menus iha estadu para atu hanoin oinsá para atu bele pasa lalais, haruka lalais mate-isin ba iha suku Fatmasi, postu Bazartete. Maibé to'o agora ami hein to'o agora ami seidauk, la hatene prosesu ne'e la to'o ba ne'ebé. Ne'e mak ami nu'udar família, ami la'ós dehan atu mai atu buka problema atu hanesan lae, tanba ami-nia ema lakon ona nia vida, entaun ami mós sempre mai asiste para atu lori mate-isin ne'e ba nia fatin. Ami-nia deskonfia tanba ami-nia ema ne'e tanba moris keluarga ona, iha oan ona. To'o agora data nia 14 oan la iha. 14 oan la iha. Ne'ebé ami nu'udar feto nia família, ami sente triste. Iha fatin hanesan, xefe Departamentu Forensik Hospital Nasionál Guido Valadares rekoñese, polísia forensik seidauk halo autópsia ba matebian Ernestina, tanba sei kompleta dokumentus balun. Hanesan ita-boot sira hotu hatene, iha akontesimentu 20 de maio iha Cailaco, i mosu vítima ida. I depois rai to'o horisehik, depois de ba Maliana, mai fali rai to'o horisehik, iha ne'e. I ohin konsege realiza duni autópsia ba vítima ida-ne'e. Depois, no mesmo tempo mós, horisehik, mai tan fali vítima kadáver rua ne'ebé mai husi Hatubuiliku, Ainaro, ne'ebé maka dehan informasaun dehan ami simu ne'e dehan iha família rua, maun alin, ataka malu, depois rezulta rua ne'e mate hotu tanba dehan duun malu buan. Prontu. Ida-ne'e maka informasaun ami simu, mas prontu, ida-ne'e la'ós ba importante ba ami, importante liu mak sira rai ne'e sira ne'e para halo autópsia aban, sexta-feira. Ainaro ne'e, rua ne'e hotu halo aban. Ida Likisá ne'e planu ne'e halo segunda. Ok? Tanba iha kestaun de dokumentus, buat ruma, mas ne'e sei presiza ajusta. Ida-ne'e maka ninia oráriu. Kazu omisídiu ne'e akontese iha munisípiu Likisá, postu Bazartete, suku Maumeta, iha loron 17, no to'o agora mate-isin Ernestina sei rai hela iha sala mortuáriu Hospital Nasionál Guido Valadares. Ekipa kobertura, GMN.